Peut-on seulement imaginer une chose aussi folle survenir, là, sur les rails de la déraison, aux 18 ventricules qui pulsent les mots, bien loin des cadres de solitude et des ombres flottantes, toi, moi, eux, ce peut être tout le monde, ce va être chacun, mais ce sera lui, pour commencer. Focus sur des cœurs monochromes, jusque-là habités par le froid. Ainsi naît le désir, afin de ne pas succomber à l'oubli. Pour toute cette folie, lui de cet oubli ne fait jaillir que le noir, et transperçant nos âmes, il crache ses rasoirs, chute, accélération, miroir, tout vouloir se refléter, pour en vain s'accrocher à cette paroi glissante, gluante de nos envies, s'approcher. Et enfin la voilà, là. Ses yeux invisibles reflètent cette mélancolie propre à ceux qui ont mal. Son non-regard indique la direction que prennent ses pensées, vers un passé malmené et écorché, un souvenir à fleur de peau, cuisant comme le soleil, une tombe creusée, vers après vers, une vie noyée dans l'élixir de l'oubli, pour cesser de courir après les spectres d'un désir à jamais hors de portée. Elle voit encore sa silhouette et son visage dériver au gré des flots, dérive, se noie, les égards égarés, revenant des fantômes du passé sans trépasser. Entre deux lueurs d'humeur, allant vers un futur non à l'envers, tournent les roues, l'envie de retrouver qui un époux, qui une énergie, qui une élégie dans le cœur. Un ange passe, un démon trépasse. Un voile se pose, transparence entre envie de vie vissée au sternum et flashback in black. Black et d'ocre, répondre au chant rauque de la terre, avide, sensuelle, courtisane, transpercer au galop le secret de son ventre, alors en aspirer le suc originel. Nier le temps qui s'éparpille pour écarteler les barreaux et libérer un ciel en émoi. Courir de plaisir en plaisir ne comble pas cette faim qui le ronge. Il continue cependant de poursuivre le bonheur au risque de se fuir lui-même, au risque de tomber sur quelqu'un de plus vicieux que lui, délivré de tous ses carcans moraux. Cet affranchi s'allonge dans le champ de ses rêves, inassouvi, et laisse le ciel laver ses regrets, trop fier pour verser une larme. Il attend juste l'éveil des nouvelles sensations, le crépuscule de son ennui, le passage d'une opportunité à saisir. Dans les murs de l'oubli, 1000 lunes scintillent dans un sous-sol bondé. Du désir de vivre exhale une énergie aphrodisiaque. Mouvement de corps saccadé, où ce que l'on est compte moins que ce que l'on veut, désirs sombres, éphémères, qui s'évanouissent dans le flou du jour qui se lève. Des cendres jaillit l'envie de renaissance, phénix au zénith parcourant l'horizon comme une palette de désirs à assouvir. Les murs se souviennent des lentes ondulations de la sève. Le rythme est imprimé dans le germe. Il scande l'envie de semaille. L'enfant se souvient du tempo des ébats de l'amour. La semence palpite dans la matrice. Elle donne la cadence à l'ovule fécond. Le rail se souvient des poux du passager. Le cœur bat dans l'acier. Il pulse le sang du voyage. Voix, artère, paille, dites-nous l'impatience du désir de vivre. D'aucuns pourront penser l'image purement imaginée de portraits noirs désirés, mais d'autres vous affirmeront que nous ne sommes guère mieux qu'êtres monochromes, car dérisoire. Notre voyage terrien se scande ferroviaire par lui-même, tchac, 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 répétitif. Notre désir nous rapproche ou nous éloigne à plaisir. Il est comme de la sève circulatoire, un fluide impressionniste qui, au sein d'un monde parallèle, suivrait des circonvolutions littéraires réputées aléatoires. Il est une notion illusoire.